Экскурсоводты ныр алы фондз азы дӕр хъӕудзӕн аттестаци цӕуын. Закъон йӕ тыхы бацыд фыццӕгӕм июлӕй. Сӕрмагонд фӕлварӕн раттыны фадат ис ӕрмӕст Уӕрӕсейы Федерацийы граждайнад кӕмӕ ис, уыдонӕн. Курдиат хъӕугӕ гӕххӕттытимӕ иумӕ бадӕттӕн ис куыд бирӕвӕрсыг центры, афтӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Дарддӕр ӕртӕ боны дӕргъы къамис уынаффӕ рахӕссы. Фӕлварӕн арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй: тест ӕмӕ практикон хай. Фидӕны экскурсоводтӕй ӕнтыстджындӕр чи разына, уыдон райсдзысты аттестат ӕмӕ риуылдаргӕ нысан. Се мгъуыд у фондз азы. Аккредитацийы уавӕрмӕ сӕ цӕст дардзысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ, Уӕрӕсейы гварди ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрад. Аттестат райсын иннӕ азӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт экскурсоводтӕн дӕр уыдзӕн ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Это необходимый закон, который позволит нам урегулировать отношения в сфере предоставления экскурсионных услуг. Мы хотим создать условия, чтобы наши гости получали информацию, которая была проверена, и ее подают люди, у которых есть соответствующее образование в этой сфере.